Шупашкарта ҫул-йӗр правилисене чи лайӑх пӗлекен ачасене палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӗп хулари ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен кашниех малтан шкулта иртекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Унтан чи лайӑххисен йышне кӗрсе хула шайне ҫитнӗ. Команда ячӗ, эмблема, девиз кунта хутшӑнакансен пӗтӗмпех хӑйне евӗрлӗ. Паллах, ку ҫителӗксӗр. Чи кирли – ҫул-йӗр правилисене пӗлни. Тӳресем ҫирӗп ыйтаҫҫӗ, ҫавӑнпа та йӑнӑшма юрамасть. Шупашкарти 64-мӗш шкулта ӑс пухакансем, тӗслӗхрен, ҫул ҫинчи йӗркене пӗлнине юрӑпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Правила движения, правила движения, все без исключения, дети знать должны. Олимпиадӑна пуҫтарӑннисем пӗрремӗш пулӑшу пама та хатӗр. Малтанах теори ыйтӑвне хуравламалла. Кунта тӗрӗс хуравпа пӗрлех хӑвӑртлӑха та шута илеҫҫӗ. Унтан пӗлӗве ӗҫре ҫирӗплетмелле. Юн тымарӗ тапнине тупмалла е чӗрене массаж тумалла. Ҫамрӑк ҫул-йӗр инспекторӗсем ку енӗпе те хӑйсен ҫирӗп пӗлӗвне кӑтартаҫҫӗ. Юлия Ксенофонтова Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пиллӗкмӗш класра вӗренет, ӳссен водитель пулма ӗмӗтленет. Может быть, какая-то чрезвычайная ситуация, авария или... Кам пӗлет, пурнӑҫра тем те пулма пултарать. Калӑпӑр, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни яланах кирлӗ. Урамра ҫын выртсан та ӑна пулӑшма пӗлмелле. Велосипед тупӑшӑвӗнче вара 27-мӗш шкулти 4-мӗш класра вӗренекен Никита Лапшина ҫитекенни пулмарӗ. Мӗнпур чӑрмава пуринчен хӑвӑртрах ҫӗнтерсе арҫын ача ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑчӗ. Кӑҫалхипе Олимпиада 27-мӗш хут иртрӗ. Унта 15 шкултан 60 ытла ача хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне 54-мӗш, 20-мӗш, 45-мӗш шкулсенче ӑс пухакансем тивӗҫрӗҫ. Шӑпах вӗсем ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче республика шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.